Joo, Rafaset siinä RPtä tänä menkin kanssa. Raineri kävi itse pelaa kahta. Jee. Sitaksi ei tyrä. Kaikki ei miltse. No niin, vettämme selle lolli lippu ära. Lähme peesse, tule peesse muka. Tule peesse muka. Shit, reiski. Good point. Oho, kuidas selline relv? Kuidas, Rainer, kuidas su relv hästi tapab? Ma ei tea. Sul on mingi Uber relv, sul on mingi hack relv. See mäng on vähe parem ping eelmine kord, me olime kusil Vietnami serveris. Seal mingi reisisin pasa välja. Mingi Lääne-Virumaa, mingi kõrdi kodutus, sita august nahki. Jaa, mingi vend kõrdi hostis mingi läpaka, aga mul mingi see kogu serverit. Aa, okei, see oli mingi silent, aga no okidoki. Miks meil B läks? Mina ei tea, silent. See on fall. Mingi Sevaldi segan hostis mingi kõrdi serverid eelmine mäng. Lase kõrdi sit. Meil on vaja seda fucking lippu saada. Tulen ka. Oodan, et pirukas siis. Üks vita, siis on see üks vita, siis on teise kukk. Viska kõhuli, viska kõhuli. Nii, laseme nüüd seda kuredi sitast strikine. Kuri porno see mulle anti. Ma pean kämpama, et siin mängu skillstreke saada. Siin mängu siis saa rushida. See pole see mäng, kus saab rushida. Oota. Kaks asi! Puts, pederäisk! Ma olen sinu peal kaks assist, tead, jah? No jah. Tule, mis sa ajab mingi vende taga, mingi Penny Hill style või? Ei. Sa on näku pigem Penny Hill style. See on valet. Keegi tegi Advanced UAV'd. Eriti hea. Jah, mina. Nice. Ja see oli ainult asja eest, kui olid kille loovutatud sulle. No. Tule, iga kord, kui ma tõmban mingi lipu eest, tõmban enda kõrdi fucking Iron Side või süda hunja üles, tule. Kogu aga arvan, et fuck, lipp hakkab minema, siis asi mingi türe. Jaa, asi hakkab mingi Harlem Shake'i tegema. No kus sa oled? Jälegi või? Aa, ütlige vastu jõle või? Üli jah! Keegi viitsi vist kõrdi respawnile. Kelle ei näe või see? Kõigil meeldud mingi kirke. Ma sain Loadstar'i. Aga no ütlige vastu jõle või? Nii vana. Leidsin maast mingi toreda falli. See on fast mag'i ja sain surma. Kuredi pask. Asjalik mäng. Mis ma teen nüüd? Mis siin maas on? Kas sul on AN suppressori ja stockiga või? Red Tigeriga? AN mingi. Yes! Yes! Wunderba! Värdes. Nad ei üritagi lippe võtta, neil on nii pohku. Ronnid ja kuritas siit. Oh, nüüd see läheb. Ei, mingid kõrdi fucking homo charge. Kus sa meeled on nüüd? Ma ei tea, tere. Sees oli paar mats, aga nad just ei ole seal, tere. Oh, läheb. Oh, kõma. Siin on... Ai, ai, ai! Aha, ovnet, kukk. Aha, ovnet. Aga jah. Türa, mida fakti sa tajun? Mingi tolgus mingi laseb mingi tuim. Nagu mina. Oho, 15 kuul energia, raisk. Aga jah. Sellega ühe kill ikka saab ju. Oi, kes türa, ma sain target finder ja lahti mine perese türe. Yes! Parim unlock ever türa, täiega kasutan seda nüüd. Wallhack, tasuta wallhack ja keegi tahab. Solo A or troll. Noh, tuleb ära või? EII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 I
teile. Anna. Pahuinja, pahuinja. Assist! Woohoo! Oi! Kilbi mees! Türa! Kuidas läheb kilp? Aa!
Okei, okay, ühe tutsuga sain kilbilt surma, okei. Okay. See on asi siin mängus. See on see kõige hullem asi siin mängus. Ühe pauguga saab kõrdi kilbi mees, kõrdi sulle peksa. Kas... Jaa. Kulden see asi sulle. Jaa. Ainu krell, mis mul kulden on. Eriti asja. No nii, ma saan hakata oma killistrike lammutama nüüd. Ma pean ootama sellega mingi kilo aega. Ja mingi 5 aastat ootama. Just sisse hitta kutsuda. Ronni! Ei sa ei Ronni, sa oled kukk. No kiisu türa, äkki No türa, tule siia, ütle mulle, kas sa tapad mida ühe tutsuga ära, ei. What? Kui kiiresti vaadad seda, mida vitte. Oh, väga. See on minnal mingi ultimate speed on peal kõrdi Riot Shieldil, noh. Meil on mingi rapid fire on peal, mingi peksab noaga, mingi makku täiega, lihtsalt sajaga. Loos ära vähemalt lõbus, ainuke asi. Mingi sittagi tee sulle. Okei. Okay. Natkene tee. Ma ei tea, kui lasta. Spämmi kuskile täiesti tuimalt. Ma spämmingi tuimalt. Lasti alla, kuked. Ja sain mingi kõrdi peri seal. Jee, lasin ise ennast õhku. Woo! 5 plus. Miks sa kohe mind lased, sit? Tuleb nurgad on välja kolm vastast, on nina all, mingi hakka mind lasma kõige tagumine venne. Jaa! Sa lased seda venda! Ma tulen su kõrvalt! Ta laseb mu kahe kuuliga maha! What the fuck, türa? Ma olen ka mingi kahe kuuliga. Mida vittu? Ma olen paanikas. Ma olen fucking paanikas siin mängus. Pärd! Iga relvaks siin mängus on vaja mul mingi fucking tervet salvet mingi kahti killi. Ma hakkan nutma, ma olen Deathstrike peal. Mina tiskab mind seeneldega ära ükskõik kui kuredi kaval ma enda arust olen, ikka saan näkku. See mängus türa, ma ei tea. No tõesti, kas selle ajaga ei ole suudetud nagu tibakene asjadeku ja ma kuredi fucking salvesi muretsen seda. Üks iganes kuredi aja sees see türa mäng. Ma olen nii öelda mõeldud tehtud. Suht siit augin on mul sellest kõrdi 30 kuulist türa, ma tahan enda kõrdi SMG ja kõrdi 500 kuuli juba. Wunderbar! Wunder fucking gay bar! Ära lase mind! Yes! Jackpot! Yeah! Jaanus jälle! Putsi raisk! Tule siia türa, sita rõit türa! Opa, nuga! Oh, kuldne VMC! Oh, sa tuski, kuidas see asi lammutab. Vastast relvad on ainult paremad, kui sinu omad. Alati on nii, tere. Korjan vastu see kõrdi fucking relvaljast. Bläääd, nahkõi. No, mitte siis, kui sa just mingi vastas on näkku hüppad, on ju. See ei ole kunagi hea idee. Perisi pead. Kuule, see VMC üles reaalselt tapab mingi kõrdi kahe kuuliga ära. Bläääd, noh. Minu relv vajab mingi tervet salve, aga noh. Sita kott! Teamid, see on mingi one shot killi nähe. Unäratav. Türa, palju mul fucking kuul on vaja jälgi. Mingi miljon või nii või? Sul selle taga mingi kuket. Ma tean, jah. Ma suhtsin tappa selle venna, kes oli kilbiga ära, mitte see vend, kes oli polnud kilpi. Ma ei tea, kuidas. Kõrb bullets, ma arvan, türa, aitavad iga päev. Best bullets ever. Türa, ma vaatan, see vend vaatab täiesti teisele poole, enne, türa. Mina saan surma, ma ei taju ära, türa. Kõrdi fucking, no eesti keelest, no model on ka päris hea türa, modell türa. Yes! Kõik on siin mingi modellid jooksevad ringi, noh. Kaptuur on 7 kõige rohkem teemis, peal venele veel. Aga mul oli 10 defendi beat that, noh, vaatame see assisti, uhke assisti. Mingi vend jopsas ühe kuuli pihta, võtsin mu killi ära. Üli õnnelik vend. See on nii türa pask mäng täiesti. Aga tavai suruge like ja kirjutage midagi toredat kommentesse, näeme siis. Ärge seda sitta küll enam küsige. Ärge seda pask jumales küsige, aga tavai tšau siis.